Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto yr wythnos hon. Gadewch i ni offrymu gweddi dros Iwcrain. Gweddïwn. O Dad, codwn ein llais atat am heddwch. Diogela'r rhai sy ond yn dymuno ac yn haeddu byw mewn diogelwch. Cysura'r rhai sy mewn ofn am eu bywyd a bywyd eu ceraint. Bydd gyda'r rhai sy'n galaru. Newidia galonnau'r rhai sy'n mynnu trais ac ymosodiad, a llenwa arweinwyr gyda'r doethineb sy'n arwain at heddwch. Cynnau ynom eto gariad am gymydog ac angerdd dros gyfiawnder, yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Croesawyd y gyfrol newydd hon o'r wasg yn ystod yr wythnos ddiwetha'. Cyfrol lle gaiff 60 o Gymry adnabyddus y cyfle i rannu eu hoff emynau. Mae'r arfer o ganu emynau fel ffordd o foli Duw mewn act o addoliad yn bwysig iawn i ni'r Cymry. Ac fel y profwyd wrth i ni ddod mas o'r cyfnod clo, roedd addoli heb ganu emynau yn brofiad od iawn i ni gyd. O'n i'n teimlo bod rhywbeth ar goll. Mae moli Duw ar gân yn rhywbeth sy'n mynd nôl miloedd o flynyddoedd, ac mae'n rhan bwysig o'n traddodiad ni. Yn yr Hen Destament, fe gawn ni Lyfr y Salme, sef llyfr emynau'r Iddew. Ac fe gafodd y Salme eu cyfansoddi i'w canu i gyfeiliant offerynnau cerdd yn y deml yn Jerusalem. A heddi, maen nhw'n dal i gael eu defnyddio mewn gwasanaethau crefyddol gan Gristnogion ac Iddewon mewn eglwysi ac mewn synagogau. Gadewch i ni wrando ar un o'r salme, salm o fawl. Wrth i ni wrando ar y salm hon, dychmygwch y salm yn cael ei chanu i sain offerynnau yn y deml. Dewch, canwn yn llawen i'r Arglwydd. Rhown floedd o orfoledd i graig ein iachawdwriaeth. Down i'w bresenoldeb a diolch, Gorfoleddwn ynddo â chaneuon mawl. Oherwydd Duw mawr yw'r Arglwydd, a brenin mawr goruwch yr holl dduwiau. Yn ei law ef y mae dyfndere'r ddaear, ac eiddo ef yw ucheldere'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr, ac ef a'i gwnaeth. Ei ddwylo ef a greodd y sychdir. Dewch, addolwn ac ymgrymwn. Plygwn ein gliniau ger bron yr Arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein Duw, a ninne'n bobl iddo, a defaid i borfa. Heddiw cewch wybod i rym os gwrandewch ar ei lais. Rob Nicholls fu'n gyfrifol am gasglu hoff emynau'r Cymry ynghyd. Yn ogystal â bod yn weinidog ar Eglwys Gymraeg Ganol Llundain, mae Rob hefyd yn amlwg ym myd caniadaeth y cysegr fel organydd ac arweinydd cymanfaoedd. Mae'r gyfrol yma, Hoff Emynau y Cymry, wedi llwyddo i gynnwys cyfraniadau gan amrywiaeth o bobl, o gyflwynwyr teledu i ohebwyr chwaraeon, sêr y byd pop ac ambell i weinidog hefyd. Mae'n syndod sawl un o gyfranwyr y gyfrol newydd hon sy'n sôn bod dewis i hoff emyn wedi bod yn dasg reit anodd iddyn nhw, gan fod cymaint o emynau wedi rhoi pleser a boddhad iddynt. Mae un cyfrannwr yn cymharu'r profiad o ddewis i hoff emyn ac agor blwch o siocledi, a'i bod yn methu penderfynu pa un i'w ddewis gan fod pob un sioclet yn rhoi boddhad iddi. Ac fe allwn ni gydymdeimlo'n llwyr â'n gallwn ni. Mae rhai'n gytûn bod eu dewis o hoff emyn yn dirbynnu ar sut maen nhw'n teimlo ar y pryd, tra bod eraill yn cyfadde nad oes hoff emyn ganddynt, ond bod yna brofiadau ynghlwm wrth emynau. Yn naturiol ddigon, mae gwahanol emynau'n berthnasol mewn gwahanol gyfnodau mewn bywyd, ac yn adlewyrchu teimladau a phrofiadau'r cyfnod hwnnw, boed y rheini'n atgofion hapus a llawen neu'n brofiadau trist a gofidus. Dyma i chi felly ambell i emyn a oedd yn ddewis poblogaidd gan ambell i gyfrannwr i'r gyfrol newydd hon. Dewis y cyflwynydd teledu Arfon Haines Davies yw emyn Hywel Elfed Lewis, Arglwydd Iesu, dysg i'm gerdded trwy y byd yn ôl dy droed. Yn fab i weinidog Wesley, mae e'n cyfadde bod emynau wedi chwarae rhan bwysig yn ei fywyd. Mae Arfon Haines Davies yn gweld cwpled agoriadol yr emyn hwn, Arglwydd Iesu, dysg i'm gerdded trwy y byd yn ôl dy droed, fel gweddi am gymorth ac arweiniad i fod yn Gristion. Ac yn y cyd-destun hwnnw, wy'n siŵr y gallwn ni gyd weddïo'r weddi yma gydag e. Chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn di erioed. Mae yn ole ond cael gweld y wyneb di. Ond sut mae gweld gwyneb rhywun os ydych chi'n dilyn y person hwnnw? Dilyn o'r tu cefn a wnawn ni. Ac felly gweld cefn y person sy'n arwen i ni'n gwneud, yndyfe, ac nid gweld ei wyneb e. Esboniodd Elfed hyn mewn erthygl yn y Disgedydd nôl yn y flwyddyn 1930. Pan oedd e'n fachgen bach, medde fe, fydde fe'n dilyn ei dad i'r cwrdd gweddi. Ac wrth gerdded, fydde ei dad yn troi nôl bob hyn a hyn ac yn galw, Wyt ti'n dod, Hywel? A'r mab yn gweld gwyneb i dad yng ngoleuni'r lantern. Gyda galwad i dad ac un olwg o'i wyneb yn y gole, fydde'r Hywel Elfed ifanc yn timlo rhyw sioncter newydd yn ei gerddediad. A dyna ysbrydolodd y geiriau hyn, Mae yn ole, ond cael gweld dy wyneb di. Gadewch i ni wrando ar yr emyn gyda'n gilydd, rhif 710 yng Ngheneuon Ffydd. Llais cyfarwydd arall ym myd darlledu, yn enwedig fel sylwebydd rygbi, yw Huw Llywelyn Davies. Pan ofynnwyd iddo fe am ei hoff emyn, ei ymateb oedd, Bois bach, dyna beth yw her. Her yn wir, ond yn y pen draw, dewisiodd emyn sy'n gyfuniad tawel, teimladwy, dau o gewri emynyddol Cymru, cerddoriaeth Caradog Roberts a geiriau W Rees Nicholas, Tyrd ato ni, o grëwr pob goleuni, ar y dôn Berwyn. Lluniodd Rhys Nicholas eiriau'r emyn hwn ar bobl ifenc mewn golwg. Ac o'r holl emynau a ysgrifennodd, yr emyn hwn, yn ôl pob sôn, oedd hoff emyn Beti, priod Rhys Nicholas. Mae'r un deisyfiad ar ddechrau bob pennill o'r emyn hwn, sef Arglwydd, tyrd ato ni. Tyrd ato ni o grëwr pob goleuni, tro di ein nos yn ddydd. A phwy arall sy'n abl i droi ein nos yn ddydd, dwedwch, ond Duw ei hun? Tyrd ato ni o luniwr pob rhyw harddwch, rhoi ni'r doniau glân. Tyn ni yn ôl i afel dy hyfrydwch, ac mae'r ffaith ein bod ni yn gofyn i Dduw i'n tynnu ni yn ôl i afel ei hyfrydwch yn golygu ein bod ni wedi ymbellhau oddi wrtho fe, yndyw e? Tynnu yn ôl i afel dy hyfrydwch, lle mae'r dragwyddol gân. Tyrd ato ni arweinydd pererinion. Delwedd cyfarwydd iawn yw'r ddelwedd o'r pererin, a bod bywyd pob yr un ohonon ni'n bererindod, delwedd sy'n gyffredin iawn yng ngwaith William Williams Pantycelyn. Tyrd ato ni, arweinydd pererinion, dwg ni ffordd llesâd. Tydi dy hun sy'n tywys drwy'r treialon. Duw yn unig sy'n ein nerthu drwy'r treialon, ac mae e felly'n deilwng o'n mawl a'n mawrhad. Tydi dy hun sy'n tywys drwy'r treialon, o derbyn ein mawrhad. Tyrd ato ni, o Dad ein Harglwydd Iesu, i'n harwain ato ef. Canmolwn fyth yr hwn sydd yn gwaredu, bendigaid fab y nef. Dewis Huw Llywelyn Davies, dyma gôr Eifionydd i ganu'r emyn arbennig hwn. Tyrd atom ni, o Grëwr pob goleuni, tro di ein nos yn ddydd, par i ni weld. Un arall sydd wedi cyfrannu pennod digon bywiog i'r gyfrol hon yw neb llai na Dewi Pws. A chwarae teg iddo fe am gyfadde, taw i gof cyntaf fe o ganu emynau oedd nid yn y capel, ond ym Mharc yr Arfe, nôl yn y pumdegau yng nghwmni Dad. Do, bu cyfnod pan oedd canu emynau'n rhan o fywyd cymdeithasol y Cymry, ar faes rygbi, mewn tafarn ac ar drip mewn bws. Ond wrth gwrs, oedd pawb yn gwybod y geiriau bryd hynny. Hoff emyn Dewi Pws yw, O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu i'm calon i fyw. Gwaith Rufus McDaniel yw hwn yn wreiddiol. Cyfansoddwyd yr emyn ganddo yn 1914, What a wonderful change in my life has been wrought, yn fynegiant o'i ffydd wedi marwolaeth ei fab ieuengaf. Cafodd yr emyn ei gyfieithu i'r Gymraeg gan Nantlais. Dyma gân gwaredigion Crist ar hyd yr oesoedd, yndyfe? Crefydd y pethau newydd yw Cristnogaeth, yr Israel newydd, y cyfamod newydd, a'r person newydd. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno i, Daeth Iesu i'n calon i fyw. Dyna wyrth y person newydd. Hoff emyn o ddewis Dewi Pws, a dyma'r dyn ei hun i'w ganu i ni. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu i'm calon i fyw. Torrodd gwawr ar fy enaid, atebwyd fy nghri, daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis Ton ar ôl ton, daeth Iesu i'n calon i fyw. O'm holl lwybrau afradlon, dychwelwyd fy nhraed, daeth Iesu i'n calon i fyw. Ac fe olchwyd fy meiau di-rif a ddi-waed, daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Y mae gobaith fy enaid yn ddiogel yn awr. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Ac fe chwalwyd pob cwmwl, mae'r ffordd fel y wawr. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Collodd angau ei fraw, y mae golau'n y glyn. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Y mae'r llwybr i'r ddinas dragwyddol yn wyn. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Gweddïwn. O Dduw ein Tad a Thad ein Harglwydd Iesu Grist, Diolch i ti am gyfoeth o emynau i fynegi ein dyheadau ger dy fron. Diolch am yr amrywiaeth cyfoethog o emynau sydd gennym fel cenedl, emynau ar gyfer bob achlysur a gofyn, ac am i dylanwad ar fywydau cymaint ohonon ni. Maddau i ni am eu canu'n aml heb roi ystyriaeth i'r geiriau'n iawn, na chwaith i neges yr emynwyr. Diolch bod gennym destun cân i bara byth yn Iesu Grist, ac na chawn ein siomi byth ynddo ef, na'n dadrithio gan ei gariad mawr tuag atom. O Dad, cadw ni rhag cyfyngu gariad mewn unrhyw ffordd, trwy atal ein cariad tuag at y rhai sy'n agos atom, trwy wrthod llaw cyfeillgarwch i gymydog, trwy wawdio cenedl arall, Trwy gau dwrn yn wyneb gelyn, a thrwy gau llygaid diangen ein cyd-ddyn. Gweddïwn dros ein byd yn ei angen mawr. Ti yn unig Arglwydd all ein hachub a'n digoni. Holl angen byd, tydi a'i gwyr, dy fengil a'i diwalla'n llwyr. Nid digon popeth yno ti, bara ein bywyd, cynnal ni. Clyw ein gweddi, yn enw Iesu Grist ein Harglwydd, a'n dysgodd i weddïo gyda'n gilydd trwy ddweud, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni'n troseddau, fel y maddeuwn innau i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn. A phaid â'n dwyn ni i brawf, ond gwared ni rhag y drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, diolch am gyfrol gyfoethog sy'n dyst i ddylanwad yr emyn ar ein diwylliant a'n his-ymwybod fel Cymry. Tybed beth yw eich hoff emyn chi? Mae'n dipyn o dasg dewis, cofiwch. Diolch i chi am eich cwmni. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.